2017 азы нӕ республикӕйы бюджет ӕххӕстгонд ӕрцыд. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ис хъалонты хыгъды дӕр. Цӕгат Ирыстон ахсы фыццаг бынат ӕнӕхъӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды. Уӕлдайдӕр ӕфтиӕгты хъалон ӕмбырд кӕнынӕй 34% фӕфылдӕр сты. Дыууӕ хатты та бюджет фӕхъӕздыгдӕр кодтой сӕнуадзыны акцизтӕ. 2017 азы уӕлдай хъус дардтой инвестортӕн хуыздӕр гӕнӕнтӕ саразынмӕ, куысты мызд фӕфылдӕр кӕнынмӕ ӕмӕ цӕрджыты царды уавӕртӕм цӕстдардмӕ. Паддзахадон хӕс январы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ у 9 миллиард сомӕй фылдӕр. Иназимӕ абаргӕйӕ зынгӕ фӕкъаддӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма фароны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дефициты бӕрц 1% йеддӕмӕ не сси. Уый хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн республикӕйы бюджетыл. Бездефицитный бюджет в республике быть может. Дефицитон бюджет нӕ республикӕйы гӕнӕн ис уа ӕмӕ уыдзӕн. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, дефицитӕй суӕгъд уӕвынмӕ ӕдзух хъуамӕ ма тырнӕм. Хъуамӕ ӕмбарӕм, дефициты руаджы ахсджиаг хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕнӕм. Сӕйрагдӕр та, цӕмӕй уавӕрмӕ нӕ цӕст дарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ республикӕйы бюджет ӕххӕстгонд ӕрцыд. Фыццаджыдӕр уый у, социалон ӕгъдауӕй дзуапдӕттӕг кӕй стӕм, ууыл дзурӕг. Ацы аз дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Фарон аз нын бантыст социалон фиддонтӕй хӕстӕ фӕкъаддӕр кӕнын, ацы аз та сӕ хъуамӕ иууылдӕр аиуварс кӕнӕм. Ивддзинӕдтӕ бахастой нӕ республикӕйы паддзахадон хӕрзиуджыты закъонмӕ. Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн республикӕйы фӕллойы хъӕбатыры ном. Уый уыдзӕн тӕккӕ кадджындӕр майдан. Дӕтдзысты йӕ ахсджиаг бавӕрӕн нӕ регионы экономикон ӕмӕ социалон райрӕзтмӕ чи бахаста, уыдонӕн. Предполагается, что единовременное денежное вознаграждение. Ахӕм хӕрзиуджытӕ чи райса, уымӕн зынаргъ лӕвӕрттӕ дӕр уыдзӕн. Хӕрзиуӕгимӕ ӕмбӕлы 100 000 сомы. Уымӕй уӕлдай ма бафтдзӕн сӕ пенситыл дӕр фӕйнӕ 5000 сомы. Тагъд хъуамӕ фӕллой ног хъӕбатыртӕ фӕзыной.